Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, selamat hari Minggu man banta kerina, mejuah-juah kita kerinana. E makana sope denga bengket kita ku bas acara kebaktinta, maka sipuji lebe Dibatanta alu ras kita rende i bas Yesus Penebusku. Kristusku. Ajari min aku ngata bujur man bandu. Kesandu si badia ka nemani geluhku. Teguhndu min aku ku bas dalan terangndu. Teguhndu min aku ku bas dalan terangndu. Bengket kita ku bas kata pengalo-ngalo ras momo. Turang ras senina i bas Tuhanta Jesus Kristus. Selaku serayan Tuhan ikataken kami mejuah-juah ras selamat wari Minggu man banta kerina. Man bandu kekelengen kami si sekali enda denga erkebaktin i bas gerejanta enda, ikataken kami mejuah-juah. Kerehenndu nambahi keriahen man banta kerina. I bas bena kata kebaktin, mari dage sidengkehken momo kerna perdalanen perpulungen Tuhan bage pe rencana pelayanen gerejanta ku bas wari-wari si reh enda. Sibegiken momo gerejanta, si pemena e mekap selamat wari Minggu man banta kerinana. Si peduaken majelis runggun nehken selamat wari Minggu man banta kerina si bengket ku bas kebaktin i bas wari si sendah enda. Janah adi lit atendu pelayanan khusus, pelayanan doa ras konseling pastoral pribadi, banci hubungindu majelista. Si peteluken update dana penggalangan guna pembangunan ras renovasi gereja per 14 Agustus 2025. E mekap, janji iman runggun si enggo terperpulung e mekap 860 juta 690 ribu rupiah. Realisasina e mekap 96,41%. I bas janji iman runggun nari, janji iman runggun si langa terperpulung e mekap 32 juta 60 ribu rupiah. Informasi kerna pemilihen serayan sisipen IPJJ sektor Pilipi. Man kam kerina sektor Pilipi, begikenndu enda alu metenget. Tanggal 17 Agustus 2025, momo pertama hasil pemilihen. 24 Agustus 2025, momo kedua hasil pemilihen. 31 Agustus 2025, perkenalen pertama calon pertua diaken, momo pertama pemilihen i runggun. 7 September 2025, perkenalen peduaken calon pertua diaken, momo kedua pemilihen i runggun. 14 September 2025, pemilihen i runggun i bas kebaktin pagi jam 8 WIB. Pembekalen ras penangkuhen iinfoken i bas pudi wari. Si pelimaken, momo kedua, enggo ilakoken pemilihen calon pertua sisipen periode 2004-2029 ras calon diaken sisipen periode 2024-2029 i perpulungen jabu-jabu sektor Pilipi. Hasil pemilihen enda e mekap calon pertua, Mesatia Indira beru Sinuraya, ras tanda lias ateta beru Tarigan. Calon diaken, Francisca Stefani beru Hutajulu ras Sopan beru Ginting. Si penemken GBKP Runggun Yogyakarta sangana pesikapken tim pelayanan perpustakaan Sinalsal. Turang senina kami, si ersura-sura ikut muat bagin i bas pelayanan enda, banci daftarkenndu dirindu ku Pertua Ogrif Age Tisa Ginting, nomor HP-na pe enggo lit jenda. Si pepituken, enggo ipeseh surat ku BPS Bekasi Denpasar kerna pindah keanggotaan senina ntah pe turangta kekelengenta si tergelar Erando Febrios Tarigan. Enggo ialoken surat arah BPMR GBKP Runggun Daulu Pasar Klasis Baru Sibaya, kerna pindah keanggotaan turang seninanta ntah pe kekelengenta si tergelar beru Sitepu. Si pesiwahken, momo kedua, penangkuhen pandita GBKP nandangi 19 kalak vikaris si enggo mentasi masa praktek i tengah-tengah perpulungen GBKP ilakoken i bas wari Minggu tanggal 7 September 2025 pukul 7 WIB ringan i GBKP Runggun Rantau Prapat Klasis Pematang Siantar. Runggun ngataken bujur man kam turang senina kami, si enggo nehken persepuluhen ras persembahen pengataken bujur si tergelar e mekap keluarga Jekonia Tarigan, NN i bas bentuk amplop sada, NN i bas bentuk amplop dua. Data-datana banci sinehen i bas momo gerejanta. Momo PJJ ras kategorial si deban banci sinehen i bas momo gerejanta. Jadi enda me kuakap momo gerejanta i bas wari si sendah enda, e makana gundari bengket kita ku bas kata penaruh. Nah, ermengkah ukurta dingen sikataken bujur man Tuhan, si erkeleng ate mereken kegeluhen dingen nepa kita tudu ras tempasna. Mulia dingen mehaga i bas si e, Dibata ndilo manusia ertanggung jawab njaga kemulian ras kinihagan Dibata i bas dirina, ras kerina temanna manusia. E maka i bas Minggu ngergaken hak asasi manusia enda, ibabai kita segelah sedar ras maka kerina manusia meherga i adep-adepen Dibata dingen ngergaken hak asasi manusia. E maka perpulungen tedis kita ras kita rende simuliaken dingen sipuji Dibata alu Kitab Ende-endenta nomor 310 bagin si pemena ras si peduaken. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia, i bas Kristus enggo sidah, Dibata jine si perkuah, langit ras doni rendelah, bungkung erjimpuh nembahlah, pasu-pasuna kam mbelin, keleng atena la erkelin. Pujilah min Dibata, puji gelarNa si badia, i bas Kristus enggo sidah, Dibata jine si perkuah. O doni kerina surahlah, Tuhan. Puji gelarNa si badia, i bas Kristus enggo sidah, Dibata jine si perkuah. I bas gelar Dibata Bapa si njadiken manusia sentudu ras tempasna, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus si ngergaken manusia alu mereken diriNa, ras i bas gelar Kesah Si Badia si mpengasup manusia ngergaken dirina ras temanna manusia. Perkuah ate ras dame i bas Dibata Bapa, AnakNa Jesus Kristus, ras i bas kerembaken Kesah Si Badia, ras kita kerina gelah. Amin. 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 Ibahanndu ia teruhen asangken Kam ngenca, itangkuhkenndu ia alu kemulian ras kehamaten. Erpalasken Kata Dibata enda, mari ras sipuji simuliaken Tuhanta, ras kita rende i bas Kitab Ende-enden 260 bagin si pemena ras si peteluken. Andiko jilena, tinepa Dibata, subuh pertibi enda, ras isina kerina. Dem si merata kerangen, Perpulungen kundul kam. Mari sipeseh pujin man Dibata si Mada Kuasa, enda kari sibuat baginta masing-masing. O Tuhan, Tuhan kami, kemulianNdu teridah i belang-belang doni, seh ku Surga Kam terpuji. Danak-danak ras si gara-gara rende muji Kam. KinirajanNdu nteguhlah terundu. Imbang si ngelawan Kam isompelNdu rebahna. Adi kutare ku langit tinepaNdu, kuidah bulan ras bintang-bintang si itamakenNdu i bas inganna. Kai kin manusia e, maka ingetNdu ia? Manusia kap ngenca, engkai maka ipekena-kenaNdu ka ia? IbahanNdu ia teruhen asangken Kam ngenca, Itangkuhkenndu ia alu kemulian ras kehamaten. Itangkuhkenndu ia jadi raja guna merentah kerina tinepandu, kerina itambakenndu tapak-tapak nahendu. Mari ka sipuji Tuhan, ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 281, siendeken bagin si pemena ras si peduaken. Kempak manusia, desken Dibata engkelengi ia, kekelengenna maler kap man banta, adi sipake la pedahna. Misi keleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabap kai si pindo bas gelarna, ibere Dibata man banta. Sanggit me kepe ia, gelah terkelin kita manusia, bage dalanken si nipedahkenna, kempak temanta ise gia. Min si keleng-kelengen kita kerina, bagi pedahken Yesus bas pustaka, sabap kai si pindo bas gelarna, ibere Dibata man banta. Mari siakuken dosanta man Dibata, sibuat baginta masing-masing. Turang ras senina, bage ulina rencana Dibata i bas njadiken kita mulia dingen meherga, gelah kita jadi temanNa njagai ras ngergaken kegeluhen. Sisadari nge maka bage kal ulina sura-sura Dibata i bas geluhta? Ngaku kami, Tuhan, maka megati labo isadari kami, maka geluh kami meherga i adep-adepenNdu. Lanai idalanken kami sura-suraNdu guna njagai ras ngergaken kegeluhen. E maka lanai idahi diri enda ndahiNdu i bas geluh kami. I bas Dibata ngergaken si nasa lit alu mehuli dingen mulia, kuga nge ndia kita i bas ngergaken temanta manusia dingen njagai tinepana si deban? Ngaku kami, Tuhan, maka kurang ngergaken kemulianNdu si lit i bas diri teman kami, bage pe tinepandu si deban. Seh maka kami lanai mediate dingen kepate nandangi teman kami manusia ras tinepandu si deban. Mari tole siakuken salah lepakta man Dibata, janah pe kinilengasupenta ndalanken pedah Dibata i bas kegeluhenta, ras-ras kita bengket ku bas paksa teneng. Mari dage tole sipindo pengalemi dosa i dur Dibatanta nari, alu ras-ras kita ngendeken Kitab Ende-enden 190, bagin si pemena, si peteluken ras si peempatken. Ola ka lupaken aku. kerina bang. Yesus, Yesus, sampat aku lang, bas Kam saja kupulang, kepebaku lang. Aku jimpu i lebendu, bante aku pe. I ras Kam la kutalu, ban gegehndu e. Yesus, Yesus, sampat aku lang, bas Kam saja kupulang, kepebaku lang. Adi aku i bas Tuhan, ukurku senang. Gelah aku tetap tahan, aku pe menang. Yesus, Yesus, sampat aku lang, bas Kam saja kupulang, kepebaku lang. Asa bancina perpulungen ras kita tedis kerina. Mari sialoken berita pengalemi dosa i bas Tuhan Dibatanta nari. Tuhan e perkuah dingen perkeleng kap, la pedas Ia merawa, dingen dem alu keleng ate si tetap. Labo kita iukumNa sue ras dosanta, labo Ia erbalas man banta sue ras kesalahenta. E maka, selaku persuruhen Dibata, aku nehken kataNa man banta kerina kita si ngakuken dosa ras kesalahenna, dingen jera i bas dosa ras kesalahenna nari. Nina Tuhan Dibata man banta kerina, "Bali ras ganjangna langit i babo doni nari, bage kal me belinna keleng ateNa man kalak si erkemalangen man baNa. Bagi dauhna kepultaken arah kesunduten, bage me ipedauhNa dosa-dosanta i bas kita nari. Bagi keleng ate bapa man anak-anakna, bage kal me pengkelengi Dibata kalak si erkemalangen man baNa." Ibuat i bas Masmur 103 ayat 8 seh 13. Meriah kal ukurta erkiteken dosata enggo ialemi Dibata, e maka ras kita ngendeken lagu pujin man Dibata 391 bagin si pemena, si peduaken ras si peteluken. Anem dosangku megelat megara, isalihkenNdu me jadi bentar. Kam ka janah nembah, kupakeken me pedah. Akap Dibata Bapa si perkuah, bas kekepenNdu min aku gelah. Ukur pinter ras bujur nge pindondu, pusuh si geteh ngena atendu. Iasndu, geluh mbarken min kandu. Keningku ersurah janah nembah, kupakeken me pedah. Akap Dibata Bapa si perkuah, bas kekepenNdu min aku gelah. Sedekah nggeluh i bas terang, ukur meriah pusuh pe salah, baban si mberat jadi menahang, rindu pengapul dame ras senang. Teningku ersurah janah nembah, kupakeken me pedah. Kam kap Dibata Bapa si perkuah, bas kekepenNdu min aku gelah. Perpulungen kundul kam. Sope ras-ras kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas kebaktinta i bas pagi-pagi wari enda. Mari sidengkehken sada persembahan pujin i bas kekelengenta orang tuata si tergabung i bas Saitun nari. Ya, sibereken aplaus man kekelengenta. Bujur man bandu kekelengen kami, orang tua kami, Lembaga Saitun, janah Tuhanlah terpuji arah persembahan pujin si enggo ipersembahkenndu. Harapen kami, toto kami sehat mejuah-juah kam kerina, gelah tetap ngasup guna memuliaken gelar Dibata i bas kekelengenndu. Tuhan si masu-masu. Seh me genduari kita ngoge Kata Dibata bagin si pemena i bas kebaktinta Minggu erpagi-pagi wari enda, si buat i bas Perjanjian si Ndekah, emkap Sakaria 7 ayatna si pe-8-ken seh ku 14. Sakaria 7 ayat 8 seh 14. Mari ras kita ngogesa kerina, janah sorana kami erbanca i bas mimbar enda nari. Sakaria 7 alah ayat 8 seh 14, bagenda isuratken i bas Pustaka Si Badia, judulna emkap Ibuang erkiteken la ngikutken Kata Tuhan. Kata Tuhan seh man Sakaria nina, "Nai Kuperentahken bangsaKu, bahanlah keputusen si bujur i bas tep-tep perkara, janah cidahken lias ras perkuah ate sapih-sapih kam. Ola itindasndu diberu mbalu-mbalu, anak melumang, bangsa si deban si ringan i tengah-tengahndu, bage pe kalak si musil-musil, janah ola ukurken si jahat sapih-sapih kam ras temanndu." Tapi tupung e nai la nggit bangsaKu megiken Aku. Mekeng ia, itutupna pinggelna, janah ipemersikna ukurna bali ras batu. Erkiteken la ia nggit megiken pengajaren si ibereken arah kesahKu man nabi e, seh kal garana pusuhKu. Perbahan la idengkehkenna tupung Aku ngerana, e maka tupung ia ertoto la Kualoi. Desken angin kaba-kaba Kukencahken ia maka ringan i negeri kalak. Taneh si mehuli enda enggo tading terulang, dingen lanai lit ise pe ringan i je. Terjeng jenda pengogen Kata Dibata. Ketuahen kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya! Terpujilah gelar Tuhan, ope denga sialoken Kata Dibata, mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si mada kuasa langit ras doni, si mada kuasa i bas kegeluhen kami. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu, i teruh perkuah atendu, keleng atendu man kami. Iberekenndu pemere-pemere si tuhu-tuhu banci ibaba kami segedang-gedang geluh umur kami. E me hak nggeluh. Ya Tuhan, sungguh luar biasa di dalam kasih-Mu kepada kami. Orang-orang yang Tuhan percayakan untuk hidup di tengah-tengah dunia ini, Tuhan telah menganugerahkan hak hidup bagi kami, hak asasi manusia yang telah Tuhan nyatakan kepada kami dalam setiap pribadi. Maka kami boleh mensyukuri akan anugerah hidup yang Tuhan berikan. Kami mengasihi hidup yang Tuhan berikan dan boleh menjadi berkat di saat kami ada di tengah-tengah dunia ini. KemahenNdu si ipercayakenndu wari enda, guna nehken kataNdu. Kam masu-masu, si mereken gegeh si mbaru, terlebih pe pengertin pengangkan, maka tep-tep jelma Lit hak nggeluh i bas ia. Lit hak si ibereken Dibata. Si mendasar, si tuhu-tuhu jadi palas i bas hak enda e me keleng ate Tuhan. Hati nurani yang telah membawa kami di dalam pengertian yang mendalam bagaimana hak hidup yang Tuhan nyatakan kepada kami. Anak-anak Tuhan si enggo ngaloken baptisen, anak-anak Tuhan si enggo banci ikut i bas lakon persadan si badia. Banci ngecapken uga keleng ate Tuhan nggeluh i bas kami pribadi lepas pribadi. Anak-anak Tuhan yang telah dibaptis, anak-anak Tuhan yang telah boleh menerima perjamuan kudus, boleh hidup berdasarkan hak hidup yang diberikan Tuhan dengan penuh kasih. Kasih Kristus yang mendasari kehidupan kami. Ajarlah kami melalui kebenaran firman-Mu. Ngerana dage Kam, Tuhan, sebab kami enggo sikap ngaloken kataNdu. KemahenNdu si percayakenndu wari enda guna nehken kataNdu. Urapi ia arah gegeh si mbaru, Kesah Si Badia si rehna bas Kam nari. Ajar kami, Tuhan, i bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari sialoken Kata Dibata i bas Matius 22 ayat 34 seh 40, bagenda Kata Dibata man banta kerina. Iogeken secara tunggal, Matius 22 ayat 34 seh 40, bagenda Kata Dibata man banta kerina. Undang-undang si pentingna. Kenca idah kalak Parisi maka lanai pang kalak Saduki man Yesus arih-arih ia. Jenari sekalak i bas ia nari, e me guru agama, ncubai Yesus alu penungkunen nina, "O Guru, perentah si apai kin si pentingna kal i bas kerina undang-undang agama?" Erjabap Yesus, "Kelengilah Tuhan Dibatandu asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit. Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken bali ras si ndai. Si peduaken bali ras si ndai, e me, kelengilah temanndu manusia, bagi kam engkelengi dirindu. Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap." Terpuji gelar Tuhan. Jodoh, ya. Kita berjodoh, nina. Cocok banget. Kok sesuai ya dengan hatiku? Kok sesuai ya dengan pikiranku? Ih, keren banget. Kenapa kalau aku bertemu dia rasanya gimana ya? Cocok diskusinya. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, sada penungkunen i bas kita, uga maka banci ikataken, senang atau tidak senang, suka atau tidak suka, sering menjadi bagian yang melekat di dalam diri kita. Minggu Hak Asasi Manusia wari enda mbabai kita ku bas pengangkan maka i bas GBKP mperdiateken hak asasi manusia. Di dalam GBKP memperhatikan hak asasi manusia. Di dalam iman percaya kita di dalam Kristus, hak asasi manusia adalah hak yang diberikan Tuhan, hak hidup. Demikian juga pengertian umum. E maka, wari enda arah Kata Dibata ikataken, "Kelengi Tuhan Dibata ras teman manusia." Banci nge kita ngatakenca, kukelengi Kam, kuhergaken Kam, kubaba Kam i bas kegeluhenku, kualoken Kam. Ngasup nge kita ngaloken si bage rupana adi la kita ras Dibata? Tentu jawabenna lang, harus ras Dibata. E maka sekalenda sigargari me pusuh perukurenta. Kita mau melihat benar-benar adakah ruang di hati kita akan hak asasi manusia itu. Benar-benar kita mau merenungkan dan menerima apa sih berkat Tuhan ketika kita menghargai hak asasi manusia. Apa sih untungnya kita bisa mengakui ada hak asasi hidup setiap orang? Apa untungnya? Kenapa harus kita kaitkan dengan iman kita? Kenapa harus saya menghargai hak setiap orang? Sejauh mana saya harus menghargai setiap orang? Harga diriku juga ada loh. Sekalenda hari ini di dalam kebenaran firman Tuhan, kita mau menyatakan kasih Tuhan melebihi segalanya. E maka mari sisalamen kita, kataken, "Keleng Tuhan Dibata ras teman manusia." Kelengi. Kelengi Tuhan Dibata ras teman manusia. Cirem kita. Em tandana enggo kita sikeleng-kelengen. Sada momen ya, sada waktu saja bersalaman, itu sudah menunjukkan aplikasi hidup kita akan firman Tuhan. Amin. Iya. Siaminkan. Di dalam setiap gerak tubuh kita, di dalam setiap ibadah kita, di dalam setiap ucapan kita, ada kebenaran Tuhan di sana. Bas paksa enda pe bage, ndarami erta si meherga tuhu seh kal riahna. Kita mencari harta dunia, kita mencari kebutuhan keluarga, kita mencari yang boleh mencukupkan hidup kita. Ada susah, ada senang, dan sangat gembira kalau berhasil. Bulan enda, ih, luar biasa, 50 juta masuk rekening umpamana. Meriah kal ukurta. Ih, adi kuliah pe anak lima banci denga. Meriah kal siakap. Adi keuntungan e kerina umumna meriah kal siakap. Dapat rejeki, dapat mantu yang baik, dapat pekerjaan yang baik, dapat seperti yang kita inginkan. Ula min lit si ceda. Tapi la bage, i doni enda tetap lit si la bagi ukur. Apa fungsinya hari ini kita menghargai hak asasi manusia? Kai kin ertina maka penting kal ngergaken hak asasi manusia? Tambar ntah racun? Oh, bage. Obat atau racun hak asasi manusia itu di dalam diri kita? Jika ini dari Tuhan, jadi obat. Jika ini dari Allah, jadi kebahagiaan. Jika ini dari dunia, jadi penderitaan. Jika ini dari hanya akal-akalan, jadi kecurangan. E maka i bas kitab Amsal katakenna i bas pasal 9, kalak si bujur rata perdalinen geluhna nina. Orang yang jujur, baik, benar, rata perjalanan hidupnya. Artinya rata, tidak bengkok-bengkok. Artinya kai? Teralokenna, tersyukurina, ngasup ia i bas kegeluhen enda, e kerina rehna bas Tuhan gelah ia erguna. Dia tahu itu datang dari Tuhan dan dia tahu dia dipakai Tuhan. Kejujuran mengawali keberhasilan. Mau bage? Kejujuran mengawali segala keberhasilan. Setiap langkah hidup orang percaya. Kai hubungenna wari enda ras kata Dibata si ngatakenca maka undang-undang si pentingna kal. Berarti ini adalah vitamin hati pikiran. Kekuatan terbesar. Ada satu gereja di Jakarta, pasal 22 ayat 36, 37, 38, tiap minggu diucapkan, bahkan menjadi pilar di gereja itu. Pilar, kekuatan terbesar, dasar. Semua yang mereka lakukan dihubungkan dengan ayat ini. Mereka umpamana enggo turah i bas perpulungen serayan Tuhan, Enggo turah bas ukurna ayat enda. Apapun yang dilakukan selalu dihubungkan dengan ayat ini. Itu salah satu gereja di Jakarta. I jenda lit persoalan-persoalan, ope denga si, mari sinen lebe, i bas minggu enda, ikataken, hak asasi manusia e me hak si melekat i bas diri manusia. Ya, itu yang pertama. Hak asasi manusia si melekat i bas dirinta, tubuh kita enggo lit je hakta. Suka apa enggak suka, ada hak hidupnya. Sehingga ada hukumnya kalau dia dibunuh, kalau dia diapakan orang lain, itu ada persoalan undang-undang pidana dan sebagainya, perdata juga. Menyangkut nama dan kehidupan rumah tangga. Hak enda berlaku i bas kerina paksa dingen situasi, bage pe man ise pe alu la ngenehen status dingen latar belakangna. E maka HAM enda sifatna universal. I bas pengangkan kalak Kristen, HAM enda e me hak dasar si ibereken Dibata man manusia. Banci ikurangi, la banci ikurangi sitik kal pe. Sebab manusia itepa seturut gambar dingen rupa Dibata. I je me dasar si erbahanca hak manusia nggeluh ndai secara teologia, secara teologis, secara Kristiani, rupa Allah. Nah, kita adalah rupa Allah. Setiap orang yang lahir ada gambar Allah. Dibaptis, ngaloken lakon persadan si badia, maka lit gambaran rupa Allah i bas ia. Si peduaken e me kerna teks i bas Matius 22 enda. Kami secara pribadi tergejap kal i bas teks enda, enda kepeken pilar gegeh si erbahanca kita banci ngaloken sada ras si debanna, si erbahanca kita menahang ukurta, banci kita nggeluh i tengah-tengah doni enda. Ini adalah percakapan antara Yesus dan orang Farisi. Orang Saduki tidak lagi berani bertanya kepada orang Farisi. Dia tahu, berarti orang Saduki ini kalah. Orang Farisi si meteh undang-undang, hampir 295 undang-undang, dia hafal semuanya. Dia mau menguji Yesus. Dia paham nggak undang-undang ini? Gitu kan. "O Guru," nina, "perintah si apai kin si pentingna kal i bas kerina undang-undang agama?" Dia mau menguji kepintaran Yesus. Yesus tahu isi hati orang Farisi ini. Kalau Yesus memilih untuk tidak menjawab, juga haknya Yesus. Kalau Yesus mau mengatakan juga di dalam emosional, "Kok gitu aja nggak tahu?" misalnya, itu juga haknya Yesus. Tetapi Yesus memilih memberikan hak orang yang bertanya, dia jawab dengan baik. Ada hak orang bertanya. Dia melihat hak orang yang bertanya itu. Dia tahu taki paci i bas kalak Parisi enda tehna kal. Tapi i bas ia nungkun e, ijawabna dengan baik. Ini yang paling penting. Kami terpesona dengan cara Yesus ini. Siapa yang sanggup dengan cara Yesus? Si la bagi ukurndu nungkun ia, padahal enggo itehndu tehna nge si isungkunna e. Banci nge kita neheng ate i bas penungkunenna e. Banyak belajar dari Yesus, dia sangat menghidupi hidupnya yang penuh kasih itu dengan memberikan kasih kepada orang Farisi dan menjawab pertanyaan mereka. Erjabap Yesus, "Kelengilah Tuhan Dibatandu, asa ukurndu, asa tendindu, dingen asa gegehndu lit." Enda me perentah si mbelinna dingen si pentingna. Si peduaken nina, "Bali ras si ndai e me, kelengilah temanndu." Indah sekali ya, dia tahu orang Farisi ini banyak sekali kejahatannya. Tetapi dia menjawab, "Kelengilah temanndu manusia bagi dirindu sendiri," nina. "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Kerina undang-undang agama si ibereken Musa ras nabi-nabi erpalasken duana perentah enda ndai kap. Duana perentah enda, si pertama, ngasup kita engkelengi manusia, leben kita ngangkai Dibata engkelengi kita, maka kita ngasup engkelengi Dibata. Engkai maka harus ikataken kita engkelengi Dibata? Engkelengi Dibata, mengasihi Allah, mencintai Allah, sama dengan takut akan Tuhan. Sidarami Ia, kita mencari Allah. Apa yang Tuhan inginkan itu tanda orang yang mengasihi Allah. Tanda orang yang suka dengan kasih di dalam Allah. Mencari kebenarannya di dalam kasih Allah. E maka ngasup ia engkelengi manusia, dirina ras temanna sekelewetna. Dia sanggup mengasihi dirinya dan orang lain. Karena ada sumber kasih yang besar, yaitu Allah ada di dalam dia. Betapa banyak pemahaman yang perlu kita bekali dalam diri kita. GBKP telah melayankan bagaimana di dalam PJJ kita beberapa tema-tema yang sangat luar biasa. Salah satunya adalah baptisan. Di dalam baptisan kita mati dan hidup di dalam Kristus. Ketika dibaptis di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus, sudah ada jaminan hidup di dalam Dia. Pemahaman ini diulang kembali, diingatkan kembali di dalam GBKP. Ikaitken ras hak asasi manusia enda. Pemahaman enda sangat mendasar di dalam hidup kita. Tidak bisa, harus punya pemahaman yang sangat mendasar ini, berurat, berakar, tumbuh, berbuah. E maka teridah buahna. Banyak buahnya, banyak hasilnya ketika kita mengakarkan hidup kita di dalam firman Tuhan karena kekuatan Allah. Pemahaman ini akan diulang kembali saat kita ada di tengah-tengah kehidupan kita. Orang akan mempertanyakan siapa diri kita. Orang akan melihat siapa diri kita. Orang akan juga melihat Allah di dalam diri kita. Minggu PJJ yang akan datang di Rabu ini bahasannya adalah tentang perjamuan kudus. Air dan darah Kristus, ya. Apa maksudnya air? Air maksudnya di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus kita dibaptis. Darah artinya kita menerima perjamuan kudus itu dengan jaminan kita adalah anak-anak Allah. Dia telah mati, bangkit, dan hidup, naik ke surga untuk kita yang menerima. Untuk inilah hari ini pemahaman kita, undang-undang enda, kai si pentingna, kai si harus sidarami. Nak tak nge iluhta ntah lang adi siogeken enda? Apakah keluar air mata kita dan sangat terpengaruh akan firman ini di dalam hidup kita? Apakah kita sangat terpengaruh atau sangat tidak memahami? Atau kita juga merasa, "Ah, itu sudah biasa." Tetapi hari ini tidaklah kebetulan hak asasi manusia membawa kita kepada pengertian-pengertian yang sangat mendasar di dalam iman kita. Yang pertama, kasihilah Allahmu, dimulai dari baptisan. Yang kedua, kasihilah sesamamu, dimulai dari penderitaan. Di dalam perjamuan kudus, Allah telah menderita dan untuk kita sanggup mengasihi orang lain di dalam kuasa Allah itu. Maka perjamuan kudus sangat penting untuk kita ikuti. Mungkin di gereja lain ada tiap bulan perjamuan kudus. Mungkin di gereja-gereja tertentu tiap berjumpa ada makan hosti. Mau mengatakan betapa pentingnya setiap hari kita melekatkan diri kita di dalam pemahaman yang melekat di dalam Kristus. Sangat mudah terabaikan. 1 jam saja, setengah jam saja, 5 menit saja kita keluar dari gereja, ada banyak cerita. Ada banyak peristiwa bisa terjadi. Di gereja kita ada empat kali perjamuan kudus. Di dalam pekan-pekan tiga kali dan Jumat Agung sekali. Disebut ada dua sakramen di dalam gereja kita, yaitu baptisan dan perjamuan kudus. Tidak ada sakramen hidup baru ataupun pasu-pasu, e la sakramen gelarna. Kenapa? Karena air dan darah tadi. Kita telah menerima air dan darah, dibaptis di dalam air dan darah. Air artinya dibaptis di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus, dan darah artinya ikut di dalam perjamuan kudus. Ise si sakit, banci idahi ku rumahna untuk ngingatken, "Kam enggo sikerajangen Kristus, kam adalah milik Allah. Ikutlah perjamuan kudus." Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus. I bas wari enda icidahken Yesus maka hak nggeluh setiap jelma la erbahanca kita terprovokasi. Hak hidup orang lain tidak merusak iman kita. Hak hidup orang lain tidak membawa kita kepada kebencian, tidak. Hak orang lain berekspresi tidak membuat kita terpengaruh untuk membenci, tidak. Harusnya di sana. Bagaimana kita sanggup mengatakan bahwa kukenal dia, orang tuanya, neneknya, makanya gitu sifatnya? Stop dulu, stop. Pikirkan dulu. Setiap orang berbeda, setiap kasus berbeda. Bahkan setiap orang punya hak untuk berbicara seperti orang Farisi enda. Orang Farisi terkenal dengan orang yang sangat licik di dalam zamannya dengan menciptakan undang-undang memenuhi kebutuhan mereka. Dengan menciptakan undang-undang, mereka mengatur agar mereka justru dihargai tetapi menekan warganya. Ini adalah ambigu dan abu-abu di mana kebenaran, tapi Yesus tahu apa yang harus dijawabnya. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, uga kita banci erlajar i bas Yesus enda. Mari kita lihat PPT satu ini. Slide ya, PPT. Mari kita lihat bagaimana kita belajar hanya sebentar saja, dan biarlah kiranya Roh Kudus menanamkannya di dalam pikiran kita. Ada hubungan antara Yesus dan manusia. Ada hubungan yang boleh kita sampaikan di dalam setiap perkara hidup kita. Ya, hak asasi manusia. Bagaimana kita bisa memahami? Orang yang pintar adalah orang yang mau belajar. Orang yang belajar akan mendapat hikmat. Orang yang mendapat hikmat akan memahami kehidupannya yang berakar di dalam imannya. E maka, Yesus dan hak hidup manusia, Dia jalankan itu, Dia hidupi apa yang diberikannya, kehidupan itu Dia lakukan, dan Dia memberikan hak diberu balu-balu. Ya, bangsa si deban i tengah-tengahndu atau orang lain yang ada di rumah kita, pembantu kita. Ih, ate-ateta la banci kepeken, ya. La banci. Kalak si musil-musil, mis jengkali, ih, engko miskin nge engko. Ola ukurken si jahat sapih-sapih kam. Ia tulus kal ukurna, kam pikirkenndu si jahat kerna ia. Awas. Ras teman-temanndu, ola bage nina Tuhan, jangan begitu. Tapi kai si terjadi? Kata manusia, e me, ipemersikna ukurna, ipemersikna ukurna, bali ras batu, erkiteken la ia nggit mbegiken pengajaren si Kubereken arah kesahKu man nabi e. Enggo bereken Dibata kita tiap minggu kata Dibata, arah Kesah Dibata, arah Kesah Si Badia telah Dia berikan di dalam firman-Nya, di dalam kehidupan kita. Dan di saat kejadian Zakaria ini, mereka hatinya seperti batu, mempertahankan dirinya. "Aku kalau sudah begini, begini terus sampai mati." Erkiteken la ia nggit mbegiken pengajaren. Enda berbahaya. La idengkehkenna tupung aku ngerana, e maka tupung ia ertoto, la kualoi. Itu konsekuensi, ya. Rahasia berdoa salah satunya adalah ketika kita tidak mau mengampuni orang lain, kita membuat sesuatu perbedaan dan hal yang buruk, doa kita pun tak didengar Tuhan. Jelas kataken i bas kitab Zakaria enda. E maka dua versi enda ndai ogeken kami, kata Dibata persinget. Kata manusia la mbegiken, kan? Sangat bertentangan. Kata Dibata si bujur. Kata manusia la bagi ukurku, nina. Kata Dibata si kubereken arah kesahku man nabi, tapi kata manusia harus bagi ukurku, bali ras batu. Ya. Orang yang mengatakan harus seperti hatiku, hati-hati, di sini ada statement seperti batu. Tupung aku ngerana, saat aku berbicara, kata Tuhan, la idengkehkenndu. Hati-hati juga ya, anakku ya, kita sebagai MMS, saat ada firman Tuhan, entah ke belakang kita, hati-hati juga kita, saling mengingatkan kita. Di dalam PA umpamanya, enggak keren kali lah umpamanya, tetapi hati-hati kita, ada firman Tuhan di sana. Saat kita PJJ, mungkin enggak cocok kali lah hati kita, tapi ada firman Tuhan di sana. Kita menyadari ada perubahan yang mendasar, inilah yang mengubahkan kehidupan kita jauh lebih baik. Kata Dibata, "Desken angin kaba-kaba, kukencahken ia kerina," nina. "Ia ringan i negeri kalak." Itu adalah kekeringan, ya. Tuhan bisa membuat menjadi pusing, puting beliung itu membuat kita kacau pikiran. Seumpamanya, ya, gambarannya seperti itu. E maka labo terbuali kita pe banci reh ku Tuhan. Tetap keleng ate Tuhan e lit i bas kita. Bagi kalak Farisi ndai, keleng ate Yesus e tetap ringan i je. Kan sayang kan kalau kita nggak mau berubah, begitu maksudnya. Sayang kali kan kasih Tuhan itu kita sia-siakan, atau sayang kali kita nggak mau menerima. Kasih Tuhan yang sabar akan terus menunggu kita untuk tetap setia dan hidup di dalamnya. Buah iman orang percaya adalah kemauannya menggunakan hak hidup dalam kasih Kristus. Ya, damai Kristus, ya. Buah iman orang percaya adalah hak hidupnya, hak hidup kita ini kita lakukan di dalam kasih Kristus. Sangat senang di dalam kasih Kristus. Mereka yang mengasihi Allah pasti mengasihi sesamanya. Enda me wari enda jadi palas i bas kita nggeluh, ngasup kita ngkelengi sada ras si debanna, janah i bas doa syafaat kari, mari totoken kawes kemuhenta, ya. Kita mau praktekkan di dalam waktu yang singkat dengan mengasihi mereka di dalam doa. Terpuji gelar Tuhan, damai Kristus, hak hidup kita, ada juga tanggung jawab di dalam Kristus. Mari kita salaman sekali nari, damai Kristus ninta. Mari kita ertoto. Tuhan Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur man bandu. Ituruh perkuah atendu, simpar pasu-pasundu man kami. Hak hidup yang telah Tuhan berikan adalah hak yang penuh kasih, hak yang cerdas di dalam iman, hak yang penuh hikmat di dalam cinta kasih Allah. Ngataken bujur kal kami man bandu, Tuhan. Kami sungguh mengucap syukur atas hak hidup ini yang penuh kasih seperti yang telah diberikan Yesus. Maka kami boleh mengalami, menyadari kami yang telah dibaptis di dalam nama Bapa, Putra, dan Roh Kudus, maka kami punya hak hidup di dalam kasih Kristus. Kami yang telah belajar katekisasi, ada hak kami untuk ikut di dalam perjamuan kudus, di mana darah Kristus sebagai lambang keselamatan kami terima. Dan hidup kami saat ini pun kami boleh berbahagia karena boleh kan beban-beban pikiran, beban-beban, ancaman pikiran, ketakutan itu, dan kami mau mengikut Engkau dengan setia. Kuatkan hati kami untuk mengikut Engkau, seperti gambaran yang tidak sekalipun kami sukai, tapi matahari selalu ada. Seperti malam yang kami lewati dengan gelap, tapi selalu Tuhan berikan hari yang terang dan cerah. Biarlah iman kami dibaharui, karena hari kami cerah secerah matahari, hati kami selembut bulu domba, dan membawa kami saling mengasihi, menghangatkan persahabatan, menghangatkan persaudaraan, dan memahami kekurangan satu dan yang lain, dan memahami kelebihan menjadi support untuk lebih baik lagi. Tuhan, Engkaulah terang kami, matahari yang hidup di dalam hati dan pikiran kami, yang menerangi jiwa kami, yang membawa kesejukan di dalam keadaan setiap waktu. Kami percaya Tuhan ada di dalam diri kami. Kami percaya Tuhan berkuasa melalui firman ini, mendorong kami untuk hidup bahagia, sukacita, saling mengasihi. Inilah doa kami, enda toto kami, pengataken bujur kami man bandu, kiniteken kami. I bas gelar Yesus Kristus, kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina, siakuken pengakun kinitekenta, raduken kerina kalak sitik i tengah-tengah doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata, Bapa si la sibar kuasana, si nepa langit ras doni. Aku tek man Yesus Kristus, AnakNa si Tunggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran, sangana pemerintahen Pontius Pilatus, nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken, dusur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke bas si mate nari, nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasana, jenari reh me Ia pagi, ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Kundul kita kerina. Senina ras turang kekelengen Tuhan Yesus Kristus, mari dage sisehken pengataken bujurta man Dibata arah persembahenta si mehulina. Kata Dibata si jadi palas i bas kita nehken persembahenta, Roma 12 ayat 1. O senina-seninangku, nginget perkuah ate Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah kulandu man Dibata saja, selaku persembahen si nggeluh, rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur. Tupung kita ngendesken persembahen man Tuhan, mari sipuji Tuhan i bas Kitab Ende 354, bait 1 ras terusna. si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolandu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Genduari, o Dibata, kusehken bujur bandu. Terpuji Kam si mada kerina, si ngkelengi kegeluhenku. Keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolandu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Kam si mbelin, Kam terberita, Kam kap si termulia. Mehuli Kam dingen erkuasa, Kam si mada kerina si nasa. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolandu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Erta-erta kebayaken i bas Kam nari reh. Kam merentah alu kuasa, ras gegehndu Tuhan Dibata. Si nasa keleng ate Tuhan, bagi emas si labo luntur, rejin tuhu dolandu Tuhan, ngarak-ngarak kegeluhen. Terpujilah gelar Tuhan. Ibereken kesempatan man banta, ertoto bas pusuh saja, notoken kawes kemuhenta. Bage pe notoken dirinta. Kerina kita ikelengi Tuhan. Mari ibereken kesempatan mendoakan kiri dan kanan kita di dalam hati saja. Mari kita berdoa. Sipersada totonta. Tuhan Bapa kami, si mada keleng ate, si dem kebujuren i bas geluh kami, i bas kebujuren si iberekenNdu e, lit dame. Babai kami tenang rukur, tenang menghadapi situasi keadaan si uga pana pe. I bas paksa enda pe ertoto kami, kerna senina turang kami, kawes kemuhen kami, enggo ibaba kami bas toto, enggo ipenangkih kami toto, bage pe ibaba kami pertoton kami pribadi lepas pribadi. Kerina pertoton kami, tek kami ibegikenNdu. Ya Tuhan, kami sudah menaikkan doa-doa kami untuk orang-orang di sekitar kami, kanan dan kiri, dan doa pribadi kami, sebab ada hak kami meminta kepada Tuhan. Hak hidup yang Tuhan berikan, maka ada hak juga kami meminta. Di dalam iman percaya kami, kami imani Tuhan menjawab dengan cara Tuhan. Hak kami meminta di dalam Engkau. Menumbuhkan pengertian dan tanggung jawab di dalam perintah Tuhan terjadi di dalam diri kami, yaitu mendengarkan Tuhan, menjalankan, dan mendapatkan kebahagiaan, perdamaian di dalam hidup kami pribadi lepas pribadi. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna bangsa negara kami, 8 ntah pe 80 tahun merdeka, Kam masu-masu keadaan negara kami, pemerintah kami, presiden kami, Prabowo ras wakil e me Gibran, bage pe menteri-menteri, bage pe pemerintahan tingkat pusat seh ku daerah. I bas keadaan si uga pana pe bangsa enda, kami erpengarapen tetap terkendali, bage pe banci mensejahteraken rakyatna. Mekuah ateNdu, Tuhan, i bas keadaan negara kami bas paksa enda. BerekenNdu tetap ukur man kami kerina, kiniteken si mbages. I bas keadaan-keadaan si la bagi ukur, kami tetap ngikutken Kam. Babaindu kami jadi terang bage pe sira man sekelewet kami. Tuhan membawa kami hikmat, memberikan kami hikmat agar kami membawa terang dan garam bagi orang yang di sekitar kami. Tuhan, kami percaya keadaan negara ini tidak tertutup mata-Mu melihat keadaan ini. Dan kami imani Tuhan mengutus orang-orang yang takut akan Tuhan untuk bangsa dan negara ini. Terpujilah nama-Mu, menjadikan tetap bangsa ini aman, terkendali, dan dilalui dengan baik 80 tahun Indonesia merdeka. Tuhan, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna GBKP, i japa pe ringan. Terang Tuhan tetap ersinalsal. Njadiken kami kerina warga GBKP jadi sira man sekelewet kami. I bas ngergaken hak asasi manusia si rehna bas Kam nari, igejapken kami lit tanggung jawab si mehuli. Keleng ate Tuhan e ersinalsal i bas kami kerina. Tuhan, kami juga berdoa untuk GBKP Yogyakarta. Kami percaya melalui ibadah-ibadah GBKP Yogyakarta, bertambah iman kami, bertambah pengharapan, berurat berakar, tumbuh berbuah imannya, erpalasken Kata Dibata, erpalasken mbiar man Tuhan, erpalasken penggejapen alu kuasa Kesah Si Badia, maka kerina si reh, kerina si ikut pulung i bas ibadah enda, erpengangkan ia kerina. Kami pe bage, meriah ukur kami, erpengendes man bandu. Bagi matawari ersinalsal katawari paksa pe, terang e ku bas pusuh kami, perukuren kami, kai pe beban-beban, baik sebagai orang tua, baik sebagai anak, baik sebagai Permata, Moria, Mamre, Saitun, kerina teratasi alu sikeleng-kelengen, sabap enggo ersinalsal Kata Dibata nerangi pusuh perukuren kami dem keleng ate bas kami kerina. Jadilah bage Tuhan i tengah-tengah runggun kami enda. Bage pe ertoto kami man orang tua si naruhken anak kekelengen si mbaru reh i japa nari pe ia. Kam masu-masu tetap ukurna i tengah-tengah perpulungen GBKP Jogja, si keleng-kelengen, si iah-iahen, bage pe mperdiateken sada ras si debanna. Kam masu-masu kerina permata Tuhan, anak-anak Tuhan, pemimpin masa depan si enggo ipersiapkenNdu, dem keleng ate, mehamat man orang tua, dem keleng ate, meteruk ukur i bas ngerana, dem keleng ate, orang tua pe ngasup ngangkai perukuren anak-anak muda enda. I bas perkuah ateNdu e, jadilah bagi si ngena ateNdu. Secara khusus pe kami ertoto man senina turang kami si kurang sehat, Kam masu-masu gegeh pasca operasi, e me pertua kami Nande Ketsia Sembiring Meliala, i bas proses penyembuhen operasi furtur bas nahena, Kam mereken tetap keriahen, kegembiraan, sukacita, damai sejahtera. Bage pe i bas tiba waktuna banci ka bergabung untuk melayani Tuhan. Bage pe ertoto kami pasca operasi kekelengen kami, turang naras Bapa Loren Ginting. I ja Tuhan, i bas pasca operasina pe lit penakit i bas daging kulana, tapi imani kami berubah gelar penakit enda jadi damai sejahtera, erpengarapen, sehat, pulih i bas gelar Yesus Kristus ipindo kami. Bage pe man kerina senina turang kami si mungkin la ibelasken i jenda sada persada, Kam tetap mereken damai sejahtera. Bage pe si paksana berduka, kakak kami Nande Icon, i ja seninana idilo Dibata. Kam mereken tetap megenggeng man bana keluarga si berkat. Jogja nari lima kalak, Kam masu-masu kekelengen kami enda. Kerina keluarga jumpa i Medan, Kam tetap mereken kesabaren, ketenangen i bas merelaken kekelengen seninana enggo lebe ndahi Tuhan. Bapa, i bas paksa enda pe ertoto kami kerna calon pertua, calon diaken si ipepilihken i bas runggun enda, tetap ukur kami maka kerina erdalan proses alu mehuli. Bage pe ertoto kami kerna kegiatan-kegiatan, baik untuk PPMB i bas runggun kami enda, i bas panitia anak-anak kami Permata, kekelengen kami, e me tanggal 6, 7 September, Kam masu-masu erdalan mehuli, terjadi kai si enggo ipindo kami, e me kekelengen, bage pe banci nggejapken keleng ate dalam persaudaraan di dalam Kristus, tambah imannya, tambah pemahaman akan hidup di tengah-tengah perkuliahan dan juga di dalam lingkungan gereja. Tuhan masu-masu. Bage pe ertoto kami, Tuhan, i bas kerina kegiatan PA Moria Mamre, bage pe kerina kegiatan-kegiatan i bas minggu-minggu enda, Kam masu-masu. Terpujilah gelarNdu. Bage pe secara khusus kami ertoto untuk rencana kerja rani i bas minggu keempat September enda, Kam masu-masu, erguna kami kerina, ermeriah ukur kami kerina, ersurak-surak kami ngerayaken i bas wari kerja rani enda. Baik rencana kepanitiaan, baik rencana kegiatenna, Kam masu-masu, radu ras perpulungen perminggun Solo, terpuji gelarNdu. Bage pe Tuhan, kerina kegiatan kami, baik diakonia, pengataken bujur, Kam masu-masu. Keluarga senina turang kami, baik senina turang kami si la tersinget gelarna, baik keluarga senina turang kami Jekonia Tarigan, bage pe kerina si enggo nehken keleng ate, terpujilah gelar Tuhan. Enda pertoton kami, syafaat kami. Terpujilah gelarNdu, sebab enggo aloken kami pasu-pasu i bas Kam nari. I bas gelar Yesus Kristus kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Mari tedis kita kerina. Enda me perpadanenta man Dibata si aminken, jadi bagi si ngena ate Tuhan, seh ku pusuhta kerina. Dibata nepa manusia menam seri ras Ia, dingen sentudu ras tempasna. Selaku tinepa si meherga i adep-adepen Dibata, kai nge si jadi perpadanenndu man Dibata? Erpadan kami, Tuhan, tetap jaga diri kami si sentudu ras tempasNdu, alu engkelengi tinepaNdu si debanna. Dibata tetap ersura-sura makeken kita, jadi aronna guna nehken keleng ateNa man kerina manusia. Erpadan kami, Tuhan, jadi aronndu guna ngergaken teman kami manusia, alu nehken keleng atendu man bana. Terpuji gelar Tuhan, tupung kita rende i bas paksa enda, i bas Kitab Ende-enden 309, bait 1, 2, 3, sigejapken uga kita ipegegehi arah perpadanenta si enggo sibelasken ndai. Terpuji gelar Tuhan, mari kita siangkat pujian i bas Kitab Ende-enden 309, bait 1 seh 3, Pengasup Kami, O Tuhan. Marilah kita ertoto bagi niajari Tuhan Yesus i bas pertoton Bapa kami si belasken. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu iperbadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami bas si dur si lat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Berkatlah ndalani kegeluhenndu si meherga i adep-adepen Dibata, alu tetap ngergaken hak asasi manusia, guna jadi geluhndu alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam, siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam, itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Turang ras senina i bas kekelengen Tuhanta Jesus Kristus, kebaktinta enggo dung alu mehuli, e makana sikataken bujur man Dibata, bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Paksa teneng enggo dung, e maka enggo banci kita sisalam-salamen, kundul kita. Anak-anak kami, si berulang tahun kam i bas minggu enda, sada minggu enda, ipindo kami tedis kam i bas inganndu maka siendeken lagu Selamat Ulang Tahun. Tedis kam. Ulang tahun kam ari? Oh, maka ban lagu Selamat Ulang Tahun. Mana ininya? Yuk. Selamat ulang tahun, selamat ulang tahun, selamat hari ulang tahun. Tuhan memberkati. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Selamat ulang tahun ya, anakku. Tuhan Yesus memberkati. Rajin ke gereja ya. Selamat ulang tahun, saudara-saudara. Tuhan Selamat ulang tahun ya, anakku ya. Tuhan Yesus memberkati. Rajin ke gereja ya. Selamat ulang tahun. Oke. Selamat ulang tahun. Selamat hari Selamat ulang tahun, Kempu, ya. Ayo, salam pulang dulu. Ya. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, happy Kam pe ulang tahun. Oh. Happy birthday to you. Ya, selamat ulang tahun, ya. Rajin ke gereja, Tuhan Yesus memberkati, ya. Selamat ulang tahun, Raja. Lit denga arena, la lit. Panjang umurnya, sehat Hah? selalu, dan dimurahkan La lit, malam. rezekinya. Ya, e maka man bandu kerina si berulang tahun, majelis ras jemaat mengucapkan selamat ulang tahun. Tuhan Yesus senantiasa memberkati. Bujur, e maka gundari seh kita ku acara si peduaken, e maka bagi sue ras momo ndai, maka man bandu kerina turang senina kami apai pe kam la erndobah, si enda denga ergereja i GBKP Yogyakarta, reh kam ku lebe lako petandaken dirindu. Siangkat sitik. Man kam kerina anak-anak kami, bage pe orang tua si enda denga ergereja i GBKP Yogyakarta, reh kam ku lebe enda. Nomor 2, enda kari petandakenna bana, si nguda e me Seril beru Tarigan. Jadi, enda me kuakap sitik, janah kita i runggun GBKP Bawang nari. Adi lit kari kerna kai kaitenta ku Bawang, banci kari ngerana kita, terdauhen bage ia. Enda me sitik kuakap, nterem kami, pegancih-gancih kami erbelas. Terusken dulu. Jojoa, tandaiken bangku, em gelarku William Kene Tarigan, aku Tarigan Tambak, bebere Sitepu. Ateku ku jenda nerusken perkuliahanku i bas Atma Jaya, Prodi Ekonomi Pembangunan. Enca, enca. Kam, wah, ja kam runggun ja nari kam? Oh, aku arah runggun Bandung Pusat nari. Oh, ya. Bujur. Ya, bujur. Kupetandaken jenda gelarku Andre Jevanya Alvino Sinulingga, bebere Ginting. Tujun ku Yogyakarta enda untuk melanjutkan perkuliahan i bas Universitas Atma Jaya, jurusan Teknik Industri. Aku i bas runggun Keriahen nari, bujur. I jenda petandaken man bandu gelarku Stephen Wilson Ginting, bebere Perangin-angin. Aku, tujunku ku jenda ngelanjutken pendidiken i UPN Veteran Yogyakarta, jurusan manajemen. Aku, asalku arah GBKP Runggun Tiga Binanga nari. Bujur. Shalom, selamat pagi. Nama saya Alfa, saya naras pendeta. Kebetulan di sebelah saya, istri saya pendeta. Kami ke sini karena pendeta mau lanjut S2. Kemungkinan seminggu saya di sini, setelah itu saya balik lagi kembali. Asal kami pendeta dari, melayani di Runggun Paya Bakung, Klasis Medan Kampung Lalang. Dan saya asli Toraja, dari Sulawesi. Jadi saya kemarin disembiringkan bebere Tarigan, bujur. Ya, mejuah-juah man banta kerina. Kami, penggelaren kami Pendeta Yoanita Elvianti, beru Tarigan, Tarigan Sikubaba, Tarigan Gerneng, beberena bebere Sembiring, Sembiring Sikubaba, Sembiring Pelawi, aku kempu Ginting Suka. Tubuh belin i Pancur Batu Kuta, janah enda naras, naras marga Sembiring Milala bebere Tarigan Gerneng, janah kami sudah dikaruniakan dua orang anak, laki-laki dan perempuan, Aldrik dan juga Aloi. Karena Naras juga akan lanjut untuk bekerja, jadi anak-anak bersama orang tua di Pancur Batu. Kami mendapat SK studi lanjut dari Moderamen untuk melanjutkan S2 kajian Biblika di UKDW. Jadi kami berdomisili di sekitar UKDW dan baru semalam sampai di Jogja. Mungkin enda me perkenalan i bas kami nari, bagi ikataken Naras, kami i bas Runggun Paya Bakung, Klasis Medan Kampung Lalang nari. Enda me i bas kami nari, kam kari si erbahan orat tuturta, bujur. Shalom, perkenalkan, namaku Beatrice, beru Sinuraya, bebere Tarigan. Aku ke Yogyakarta melanjutkan perkuliahan di Atma Jaya. Aku berasal dari Runggun Jalandara. Ya, bujur, selamat hari Minggu man banta kerina. Kami jenda sada keluarga empat kalak reh Balige nari. GBKP Runggun Balige. Gelarku Pesta beru Tarigan. Enda anakta Karen si bakalen kuliah i jenda. Enda anakta Sara si enggo memang tamat i Yogyakarta enda nari ka bas kuliah i bas UPN Veteran Yogyakarta, gundari ia tading i Jakarta. Enda anakta Wahyu tading i Balige ras kami denga, bujur kataken kami man bandu kerina, sebab ibegi kami beritana arah anak kami enda, sebab selama ia perkuliahen i Jogja, termasuk rusur nge ia ku gereja, sebab memang kami sangat-sangat menyarankan untuk kembali ke GBKP, sebab meriah kal ukur kami adina anak-anakta, enggak. Apa namanya tahe? Permata, adi anak-anakta Permata, jumpa ia sama-sama Permata. Seh kal riahna ukur kami adina anak-anakta idah kami ndai bagenda, aku meriah kal ukurku. Erkiteken melala kepeken kami kalak Karo i tanah Jogja enda ateku. Jadi bujur man banta kerina, kitalah kari si erbahan tuturta, kami pe isaranken kami anak kami tetap reh ku gereja GBKP, gelahna jumpana kam kerina orang tuana si tading i Yogyakarta. Bujur. Shalom, perkenalkan namaku Duaine Neta Melbreja beru Sembiring. Aku dari Runggun kilometer 7 Medan Deli Tua. Tujuanku ke Jogja ini untuk melanjutkan perkuliahanku di UPN Veteran Yogyakarta, jurusan Administrasi Bisnis. Terima kasih. Shalom, nama aku Erinda beru Sitepu, aku bebere Perangin-angin, alamatku dari Medan, aku dari Runggun Batu Mandi, Klasis Kuala Langkat. Alasanku ke sini, aku berkuliah di Atma Jaya Jogja. Bujur. Shalom, perkenalkan namaku Mika Valentin Milala, bere-bere Kaban. Aku berasal dari GBKP Runggun Buah Mantaman Munte, Klasis Munte. Aku ke sini kuliah di UPN Veteran Yogyakarta, jurusan Agroteknologi. Terima kasih. Bujur, Salom, mejuah-juah man banta kerina. Aku petandaken diriku, aku Linda beru Tarigan. Kami reh i bas Pintu Air Empat nari Medan. Tujun kami ku jenda, emkap hanya ngkunjungin anak si enggo tamat kuliah, marenda pernah kang aku reh ku jenda petandaken diri. Jadi, endam kami telu kalak. Jadi, kami sebelumnya kami dari Malang, erkiteken anak si nguda kuliah i Malang. Jadi, taruhken kami 2 minggu kami Malang, lanjut ka kami ku Jogja. Endam kami, enda anak kami, Yesril beru Ginting. Cuman, ia enggo tamat, tapi kadang-kadang perban la lit temanna, jarang ia ku GBKP nina. Endam ate kami gelah kam Permata GBKP Jogja enda iah-iahkenndu, impalndu ntah turangndu, Yesril beru Ginting. Jadi enda bapa, ia si petandaken bana. Ya, salam ras mejuah-juah man banta kita kerina si jenda. Aku kuperkenalken diriku man banta kerina, aku Bapa Kristanta Ginting, bebere Milala. Ya, kam erban tuturna. Enda anakta. Ja alamatndu, turiken ya. Halo, perkenalkan aku Yesriel boru Ginting. Udah lulus dari ISI, sekarang itu lagi kerja di Jogja. Aku tinggalnya di dekat Terminal Condong Catur, teman-teman. Kayak gitu. Mungkin nanti bisa, kalau misalnya ada teman yang tinggal di situ atau ngekos-ngekos di situ dekat-dekat UPN, nanti boleh kita ke gereja bareng-bareng. Bujur. Ya, em kata bas kami nari, bujur. Ya, jadi bujur man kam kerina, orang tua, bage pe anak-anak kami, terutama man anak-anak kami kerina, adi enggo kam berkuliah i Yogyakarta, tentu harapen kita kerinana makana kam rajin ku gereja. Rajin ku gereja, rajin kuliah, maka jumpa kita rusur i bas gerejanta enda, alu la lit kurang kai pe. Man kam orang tua kami, anak-anak kami, kam kerina orang tua, adi mulih kam pagi, mulih alu mejuah-juah. Dibata si masu-masu kita kerinana. Jenda anak, ikataken kami bujur man bandu, erkiteken anakndu enggo ititipkenndu i gereja GBKP Yogyakarta enda. Tarohkenndu gundari 4 tahun yang akan datang, mulih ka ia, kenca ia lulus kerinana. Dagena enda bas kami nari Majelis GBKP Yogyakarta ras jemaat kerina, bujur ras mejuah-juah kita kerina. Mulih kam pagi ku kuta, Dibata tetap si ngarak-ngarak kam, e maka man pendeta kami, adi kuliah kam jenda, tinarin enggo ka kam banci khotbah i tengah-tengah gerejanta enda. Bage kin biak-biak si dalanken kami rusur. Bujur. Oh, ngerana panitia PPMB nina. Ndi, nakku. Oke, shalom untuk kita semua. Perkenalkan, gelarku Catherine Suhulin Beru Sitepu. Di sini mewakili teman-teman panitia penerimaan dan penyambutan mahasiswa baru. Kami menyambut teman-teman semua yang baru lulus dari SMA atau mungkin yang baru melanjutkan perkuliahan di Yogyakarta. Kami menyambut dengan penuh sukacita. Di sini kami ada acara PPMB 2025 akan dilaksanakan tanggal 6 sampai dengan 7 September nanti. Di sini kita semua akan bertemu dengan turang kita, teman kita, impal kita, bahkan orang tua kita juga yang ada di Yogyakarta. Jadi kami sangat menunggu kehadiran teman-teman semua. Mungkin kakak juga kalau misalnya mau ikut masih boleh, karena ada juga kak yang lagi magang, lagi bekerja juga boleh ikut. Jadi sama-sama kita nanti hadir, kita meriahkan acara kita, kita ketemu dengan keluarga kita yang baru di Yogyakarta. Nanti di depan ada stand pendaftaran, teman-teman juga boleh langsung mendaftarkan diri di depan. Itu dari kami panitia, bujur, selamat hari Minggu, Tuhan memberkati kita semua. ja pe.